Нилъер гьаб сагӀат, гьаб росу, хурдасанги, боцӀудасанги магӀишатги гьабун чагӀи рухъуна, ишха. Цо соналъ хутӀана нилъер росулъ, дун гьаб 10 сон буго, цо соналъ хутӀана, гӀачиязул рехь щвечӀо, хутӀанщин мехалъ гӀачиязул гӀухьруги рукӀана. ГӀиял гӀухьби нилъеца къватӀиралаан, я Гьарадерихъаги, я ЦӀатӀанихъаги, я ГӀочӀосаги. Гьеб гӀи нилъер дой гӀарахъ магӀарде уна. Цинги гьениб хӀетӀе кӀечула. Гьезие къварагӀарщине жо гьазе, цӀан босун къварагӀарщине жо гьазе, хъощ базеги жо гьазеги гьениги уна. Аллагь разилъаги. ГӀурхъи бихьизайзе гӀухьбуда, къватӀисар гӀухьбуда, нилъеда гӀурхъи лъаларелъул, бачун тракторги иниги ун, нахъа кутакаб ба киса-киги гӀурхъутӀи, дов хьилтӀругезул вакилзеги ахӀун, мохъ бахъана. Гьебги кутакал накӀкӀ лъурги жо гьарун мехалъ, доб цо ориентироваться гьазе захӀматги доб архъмер. Гьеб хӀалтӀиги гьабун букӀана нилъеца. Гьелъул кутакаб кӀудияб санагӀалъи ккана. Гьанже исана ракӀалда вуго. Нилъер гӀухьбуда це битӀулеб жо, нилъер дол къватӀиса гӀухьби рачӀинегӀан, росулъ дагьа-макъа гурони гӀи хутӀулеб гьечӀо, ункънусго-щунусго бетӀер хутӀулеб гьатӀин. А фактически нилъер ани азар-азарал хадуб жо бачӀун гьадал чурулел. Я кӀахъи битӀула, я бакьайчӀи битӀула, я хунзахъиги, я гъоркьолаги, гьеб щулареб бакӀ гьечӀо нилъер боцӀи. Дир гьари буго, цоядасан цо бакӀалдаги ругони, цоядаса рокъой рачӀарахъ чуризеги, щибго гьазеги санагӀалъиги вугони. Исана ракӀалда буго Гьарадерихъезул главасулгун бухьен ккун бугоан дица, дузул васе вехьги вукӀине вуго. Дузул мегӀерги, нилъер мегӀерги цадахъ кваназеги, полностью гӀи гьадаб бакӀалда битӀани, дица цо цӀикӀкӀ-микӀкӀар чагӀазда гьикъизеги гьикъана гъов. Росулъури цӀикӀкӀ-микӀкӀар чагӀазда гьикъизе гъозги кутакалъе хӀалтӀи гьавулев вугилан авна. АскӀо-аскӀо мегӀерги вуго. Нилъер мегӀер гьитӀинаб бакӀ бугелъ гӀун гӀечӀого бугонилъул. Дузул мегӀеризегӀан кӀудияги вуго. Цинги цадахъ хьихьизеги, дузул вехьги, чи кинабго гьадаб жо арга гьадин организаторин лъикӀав кӀилин кколха дида. Гьаб къватӀи битӀулеб боцӀул букӀунар санагӀалъи. Хехго биххула гӀи, рачӀуна гьани. ТӀокӀлъиялъщине жо хашай лукӀуна. Гьадаб харчӀ боса-босаралъулъ хола, гул боса-босаралъулъ хола. Кутакалда рекъечӀеб къайдалъ рукӀуна, гьанже цӀарал рехселаро, жодо-жододаго лъала. Гьаб гӀадамазул кӀалги тӀаде босун, гьадаб магъил гӀадлу, гьадаб дина гьавун данде кколаро. Жакъа дур чахъу кварарал, дир чахъу кваназе ккел гурил авракъалда ккезе ккеларищ? Я. Гьединго гӀакаги ккеларищ? Ккела. Гьеб жувалда кутал кӀвар кьуни бокьила. Гьединго хьунузул иш гьавулза. Чанго нухалъ гьале Максим Гаджиевичги аскӀор ругелги гьаздаги лъала, райадминистрациялъул, цинги депутатазул собраниялцин гьеб вопрос гӀемер обсудить гьавуна. Хьунул, гьале НурмухӀаммад Максим Гаджиевичасул жаваб буго, хьунул рукӀине ккела гӀалахалда, росдал территориялда хьванилан рукӀине гьеларо. Хьвануца гьаружу нужеда гьагъаб бакӀалда бихьун батилаха. Гьагъале гьагъаб хӀетӀе чӀезе бегьилареб хӀал букӀана, жакъа росдал хӀажаталъе выделить гьавулев вугара участок, гъоб бегьичӀо выделить гьайзе, хӀажаталъе кьезе. А гъосотӀаги босизе, цоги-цоги хъултайги гьавун, мусорги гъужа гьавун, гьагъаде букӀине гьез ккун гьанже гьагъаб. Гьагъаде жугьалъул цо пикру гьез ккола хаде. Хьунул рукӀине ккела гӀалахалда. Гьаб росулъ гьагъа бечӀчӀулеб гӀака букӀаниги, гьала хадур гӀурул жогун росулъ букӀине ккеларо. Хьихьилел ккани, чуялха. Хьихьилел кканани гьедин хьихьи. Хьвани щижо, чу щижо. Сун церехечӀого, сун церехечӀого. Цо моцӀиде жани, анкьиде жани, цо-цо берги щвезе Аллагьас хьихьун вуго чияр гӀалахалда. Ле, хӀалаллъи букӀине кколарищ ле? Жакъа 50 гъурущ гьанже щвалев вуго цо жоялъухъ, бичараха. Вала хали азул бизнес. Хьихьи гьедин батан гӀадамазул къварилъи букӀинаро къайдалъ. КъварагӀун буго росда цо хӀукму гьазе, гьаб росдал территориял муг якӀалда гьаб хьвани оржу букӀунаро къайда гьазе. Гьеб хӀукму роца принимать гьавни, дица гьеб добивать гьазе тӀалаб гьабе. Дихъ гӀенеккулел гьечӀони гӀенеккизе чагӀиги ахӀи. Гьеле дица нужеда абулеб жо. Кутакал хъула жо, жакъ къватӀ-къватӀалъу, цо-цо чӀараб бакӀалда, цо-цо мешок гӀанжоги гӀодобе бан, гьагъаб щи жо хали гьагъаб. ТӀаса машина ани чӀинтӀунги уна. ТӀаса машина арав борхунги ячӀуна. Я лъеца чуруларо, я гӀанкӀваца хъирщуларо. Гьагъале. Гьагъале. Антисанитария. Росулъ жо. Жоги доб токги букӀинчӀого, гьарун итлъун гъо ХӀамзатида, РЕСалъул главный инженер вуго, гьасда гьаризеги гьарун, 300-лъул автомат лъуна. Гьанже хӀехьолев вугилан, гӀаги рачун ватил, гьаб дайги рачун чаги гӀемерлъана, 300-ги гьечӀо. 250-лъул дун рассчитанный гьечӀилан гъоз гъоб тун буго. Гьанже гъолъ хӀехьечӀо, 300-ги лъуна. Гьанже 300-ги гьечӀоха, гьанже цо доб автоматги буго, цоги алзини прямой риччан буго. Гьале гьадинанго гьаваха нилъеца нилъее чӀагоги гьавун, гьанже гьеле гьедина борчӀо гьаванаха гьебги. Гьанже гьаб уличный светалъулги нижер ани счётчик гьечӀо, падал гуро буго, кинабго щиб жо гьавули, кьолаха, кьол гӀарац администрация кьола цинги, росул счёталги цинги гьебги кватӀизе толаро. Цинги ТӀоцебесеб иргалда налогазул иш. Налогазул иш частично нилъ коснуться гьуна, гьанже тӀадруссун гьагъалъул щибха бицине, задолженностьги ликвидировать гьуна, цинги цоги-цогиябги анцӀилчӀелъун кьезе кколщинал кьуна. Гьанже налоговый ставка гьаб соналъ, къоялъ соналъ цо дагьаб гӀодойги бачӀун буго, райадминистрациялъул гӀадамал гъой-хейги гъвасан мине коммуналкалцайщ киса гьавурали, цинги гъвасан кӀалъазе кӀалъана гьеб ставкаги гӀодой рачун буго. Цинги, соответственно, цинги нилъее кьолеб планги датун буго. Гьелъ исанагӀаги хвечӀого-инчӀого хутӀанани, цинги нужер хадуб бачӀараб жо, бачӀараб уведомлениялда рекъон гьеб жо оплатить гьабизе ккела, цинги гьелъул ишги гӀемерал цинги нужер тӀатар щибго гарагазе гьавун цинги хадуб хъерхъизан тунги данде ккелароха. Хадуб рачӀа нилъ спорталъе. Спорт щибаб соналъ нилъеца спорталъе 25 000 гъурущ кьола. Гьале гьабаалда бухгалтерги доле, секретарьги доле, бухгалтерги ву, гъоле МухӀаммад вачӀай жеги гьани, росулъ кинаб букӀани мероприятиеги гьаре, спорталда хурхун. Цинги призал босананиги, спортинвентарь босаниги, буги ресалда рекъон жо кьолеб буго, гьебги гӀеги гьабиялъ ана гьаб жо. Гьел тӀадеги кӀаличи къват вачӀараб мехалъ, абусица жиндирго счеталда организовать гьавула цинги рухадал къокъесал, цинги гьениги жиндирго жинцаго спонсорлъиги гьавула. Дицаги цинги гьалаб Нафиз Махулова гьай буго турниралги. Цо заранее лъазеги лъан букӀун, гьарана хан МухӀаммадида, целью отбора сборной команды села, цинги гьай росулъ соревнованиялги, гьай тренировкаялги, цинги гьеб албачин цо командаги хӀадуринал. Ну, участие гьавуна Максуд Гаджиевич, цинги битӀккечӀоха, вас команда хадуб-хадуб, дани чӀаго передача гӀолохъазул. Цинги главный участие гьавуна ханжеца. Так, гьанже цо кӀиго рагӀи мусоралда хурхунги айлаха. Мусоралъул иш, жамагӀат, нилъер цо гӀемер бецин хӀалат гьечӀо. Нижеда тӀадалъугьун гьавун буго мусорный площадкаги гьайзе, мусорный бакалги лъезе. Гьанже гъоб букӀананиги, гъоб жеги ходалда биччазе ракӀалдаги гьечӀо, гьечӀониги гьаб бугеб графикалда рекъон бачизе мусор. Рогьел лъарабго босун гьада албакъ-бакъалда, гьада щи ва школа щела гухӀдул гьавуладинан рехизе ваун чи вукӀунар мусорный машин бачӀараб мехалъ. Гьеб жугьалда гьоркьо жамагӀаталъ цо сознательность проявить гьечӀони, кутакалда санагӀат гьечӀо букӀунев нилъер гьеб жугьалъул иш. Гьале ИсмагӀил цо къвалъ гьада дежурство, дица гьану гъва цо къвалъ дежурство. Рехизе раун чагӀи балагьана, гьаран гьел чагӀада. Ункъо-щуго чи вачӀун ватана, ичӀ-анцӀ чи вачӀун ватана, гьай цо очередность соблюдать гьай, цо дежурствоги гьабун, жакъа цо кӀиго церехун, жойса цо кӀиго церехун, гьединагӀаги организовать гьаб гьаранаха. Гьанже гьарараса хадуги цо мухӀумил ва бачун чиясул цо кӀудияб жалобаги гьечӀо, цо иниги букӀананиги, цо график нарушать гьавураб мехалъ, гъо машинаби байчӀи къвал рукӀунаха, цо технический неполадка ккезе гьоло цинги, ва районалда машинаяхун, ва ресаллъун, цинги график хисун гьагъадин ккола. Ну, всё равно гьадал гохӀдул цинги боцӀи тӀаде кканиги, кутул тӀаде кканиги, гьабзал тӀаде кканиги, зой бехъерхъун, гьаниб бехъерхъун, цӀакъ санагӀат гьечӀого букӀуна. Хасго гьагъаб школалда хьитӀа, школалда хьитӀа гьагъаб жо, кутакалда санагӀат гьечӀого букӀуна. Гьебги, цо бихьараб жо нужедаго айзе кӀвечӀунаниги, нижедагӀаги ай, нижеца нужеца бицанил бицинеги бицинаро. Нижеца гьев чи гьесизе, гьев чи, гьел чагӀи ахӀун, нахъе осул хӀал гьайла. Гьеб жогӀаги гьайха. Гьанже гьадаб ал кьода гъоркье балев мусор. Гьадаб рохатӀ руч гьада гьарулев вуго. ЛъицагӀаги рехулев вугина. Гьанже бихьуларогищ хатили? Рехулел чагӀини киниг рукӀина. Доб рехулел чагӀазда хӀакъ буго доб рехулел чагӀи покрывать гьавураб гъоб халкъалъеги. Гьединаго хӀакъ буго зиги. Вугинарищха? Дуба ал гъотӀан унел гьарого. Ва гъотӀа чахъада рукӀуна. Цин какичулезе къварагӀана, цоги-цогиялъе къварагӀана. Доб лъин хъулъизарулев вуго балайха нилъеца. Квани лъикӀа жого. Нилъеда бихьизе гьолеб. Росдал администрация буго цӀакъ къварида рокъоб бугезеги його, цинги абусица жиндиего конторалъил гьавун букӀарабги, цо хӀорокъого 3 на 4 буги, дица жакъа Шамил Магомедовичго вачан, гьесдаги бихьана. О, МахӀмудил кочӀолъого гӀурччинаб харилъе баккараб чӀегӀераб гӀанкӀудал багӀараб бетӀерилан. Гьале гьагъадин бутӀрулгун къватӀир раккун рукӀунаро кагътада доркьоса. Гьагъали лъабавго чи, жакъа дихъе звонок бачӀана, жаваб кьезе. Дир рес букӀунаро, цадахъ гъоцосухъ бачӀун, гъоцосухъ бачӀун, цоцин тӀадищ бачӀарав чиясул хабар бицине рес гьечӀо. Кутакалда санагӀат гьечӀеб положениялда вуго администрациялъул иш, дир гьари буго цинги абусидаги, цинги Максуд Гаджиевичасдаги цо бегьулеб бакӀалъан. Цо санагӀалъиги гьав нижее гьадал аскӀоб цо гьитӀинаб рукъ гьаязе, цо финансовый вообще жо поддержка уже гьавунани цӀакъ бокьиланилан, гьанже гьеб жо нилъеца хадуб данбан уже гьайрехъа. Гьанже гьавураб батананиги, гьайчӀеб батананиги, дица гьавурабщинаб хӀалтӀи бацӀцӀад Аллагьас гьав кирида хъварав росулъ, дихъа бажарараб жо гьавун буго росулъ, жамагӀаталъул кумеклъун, Аллагьасул кумеклъун гьавун буго росулъ. Гьанже гьайзе жал, гьайзе жал нилъер гӀемерал руго хъвализе. Гьайзе жал дица гьаниб хӀисабалде росун рукӀана. ТӀоцебесеб иргалда Дица гъоб лъел документазул бицана. Жакъа 14 по всей республике, жакъа гъоб дихъе бачӀараб гъожал рекъон, 14 документал проходить гьанчӀо по водоснабжению республики. Гьеб жо валъа 111 миллионги 500 тысяч гьеб жо буго финансировать бихьизабунха, дихъе щвараб сведениялда рекъон. Иншалла, гьеб жо щвезе батила. Гьеб лъим бачелъул суалги рагӀалде бахъинеха нилъер цо. КӀияли, благоустройстволъул чи вуго нилъер гьав Зайнуддин, гьаз цинги Масуд Гаджиевичас ази поручениеги кьун, нилъер сельский дом культураялъе ремонтги гьайзе цинги, гьабаала цо гӀадамазе эркенлъиялъе хӀухьбахъиялъе цо парк гьазу гьайзеги, гьеб жоялъе документал гьайилан хабарги бачӀун, дица гьанже гьесухъе гьес абурщинаб кагъат къаршиги кьун буго, гьебаалъе зеленкаги гьайзе буго, цинги росул депутаталда дандеги бан цинги гьебаалда гьеб гьайзилан гъуши жуги бан букӀана, гьанже кватӀичӀого гьеб межевикги ахӀун цинги гьелъул зеленкаги гьайзе ккола, цо гьавун борчӀун кканани гьеб жо. Гьагъаба алгу детский спортивный гъоб игральный площадка бугелъул, гъудинаб элементалги жайнукӀун гъоб. Гьагъаба алгу гъобги гьайла. Гьагъа руги гьагъа бассейнги рахъун дугьанахъа авалалда гьагъаб ограждениеги лъун дугьанахъа авалалда гьагъаб лъелалъе ахӀул ремонтги гьун. Значит, кӀиго комплект гъоб детский игральный площадкаги рукӀинехъин нилъер. ТӀаде жо лъел парк щванани цинги гъва беседкаги руго, гъва цинги тӀугьдул чӀезе бакӀалги руго, гъва дорожкаги руго, гъва сверун ограждениеги руго. Цо гьоркьо жамагӀаталда цо гьоркьосеб бакӀги бугин, цинги киназего хӀухьбахъел саналъи бакӀги бугил, цинги агъаалда школа, гьениб садик, цинги гъол рачӀаниги гъолги жаниб лъугьине вукӀиндилан гьедина ккун бугӀана гьараалде. Иншалла, исана щвен тӀадениги щвела, гьелъиги документал гъужо гьунаха. Цинги машгидал гьайзе къварагӀун буго руччазе отдельный ход. Дова бихьинал ругел атлан, дов какичурулин атлан буго гъузул, цинги цо саналъи бугелъул, цо гӀемерал гӀарзалги рукӀана, отдельный ход гьайзе ракӀалда Аллагьас хъваматан нилъее спонсор ккущун вуго машгидалъуги. Росдал дибирасул рукъ гьечӀо, рес гьечӀо, Масуд Гаджиевич, цинги цуасда гьарун, цуасда гьарун вуго, росу басралъун вуго, басриалгун тун мажарул гьечӀо, гьанже гъол дибирзайги гӀолохъанас гӀолохъан рачӀунев вуго, цо рачӀу хӀокъолар рачӀунев вуго, хасго цӀи гӀуцӀар хъизан бугони, гъозиги цо хунтара гьадин бакӀги данде ккезехъин гьечӀо, цо росдал дибирасул рукъ гьайзе илъи бакӀги буго нижеца видели табун, гьеб жо гьайзеги гьечӀо букӀана ханже, цинги нужер рахъалъун букӀаниги, цоги атлан щваниги гьелъие кумак щванани. Так. Кутакалда кӀуди гьари буго гьаб росдал гӀолохъазул, гьале гьанже сонцерекъадги, гьоцӀери данде хӀалил рукӀун буго нилъерал Махачкалалда, гьанже цо талихӀалда гьоцӀери кьуна гьалухъан нилъер эл. Кутакал гӀемер энтузиастал руго. Дун гьеб суалгун главасухъе инчӀониги, гъоб райсобрание депутатасухъ хъучпарихъин гьуана. Гъоцин цо сумаласан, гъодин жал гьавлиги он цо заманалъ, гъосул хутӀа тара къуват батизе бегьулин хайлан унуана. Гьанже гьедин Асад ГӀали присутствовать гьавуна. Гьебал гьоркьо дица гьезда гьарана. Гьеб гьабун бажаричӀони, цо гъоб газоналъул покрытие гьез гьеб жо гӀаги, гьелъул гӀаги гьанже кумакилан. Гьанже аз авлиго доб гӀахьалчӀиги доб бакӀилаха, доб нужеги гӀахьал вукӀанин, гъо Сайид Камиловичасги авлиан гъо. Бегьила гӀахьалчӀиги. Нижер лъимал уйн вуго щотоде, нижер лъимал уйн вуго гӀахьалчӀи, нижер лъимал уйн вуго гӀободе, уйн вуго велосипедалда. Гьаб движениеги, цинги, чвердезилги уйн вуго гьагъадинанго, бокьараб жо ккезе бегьула, хӀази щун рачӀуна, щвечӀого рачӀуна. Нижер гьагъадин цо рокьи гъудин жал бугеб мехалъ, гъул гӀолохъадул рокьи суни гьануна цинги, цо эхер ралола, цо эхеде ралола, бокьараб цо хъулухъе жал руссине гьавула, гьел цинги гьугъдин жо бугони, кутакалда бокьилан гьабукъара, кино рахъалъ щвани кумакги балагьун, гьеб жо гьайзеги бокьун букӀанаха. Цогиги айчӀо гӀоларулзай, гьагъа спортзал вуго нилъеца. Лъаларилги ратила, лъаларилги ратила. ГӀадамасулги дугьаниса, хӀукуматалдасаниги, гьудул-гьанисаниги кумак щвечӀоха. Гьагъалеха гӀолохъазе, личный гӀолохъазул инициативалда эхетан нилъеца гьагъа спортзал. Нилъер росу хӀетӀул зал бугоха. Заман банаха гъолъ хӀетӀун, обу гьабун. Гьанже дада басралъун буго. Полазеги гьуду-гьалъиги къварилъи гьечӀо. Гьелъи рес Аллагьасе абусазе кумак гьавуна, гордолги лъуна, полалги гъужуна. Гьанже крыша бугоха нижер цо лъин кколарого, цинги жани хӀалтӀули васазул группа буго, цинги ясазулги букӀана гъва, гьанже гьагъа цо спортшкола штатал къокъурахъ ясазул группаялъул штатги къокъун гьел ясазулги рукӀана нижер гьенир хьвадизе гъирабуй чагӀи. Гьелги гъужвайзе ккана. Цинги цо дагьаб кумак бокьилан хабар, финансовый поддержка бокьилан хаб букӀине, гьагъаб жо гьайзе. Гьанже гьаб хӀорги бугоха нижер цо лъин кколаро санагӀат гьечӀелда. Дица хӀалбихьана тӀвечӀоха хӀорал лъин кквезейзе, дицаги кӀиго гӀанугъал хӀалбихьана. Абусица тӀауна гьени тӀубараб бригада, нилъер росдал бригада тӀауна гьени, нилъее гӀадин гьаял ун, гьесда кӀвечӀоха гьени лъин кквезейзе, цинги цо лъин гьечӀого, гъоб хӀор гьечӀого, гьанже гӀумачӀун гӀел тӀвали хӀалги гьечӀоха. Гьеб хӀорил вопросги кинаса решать гьавунги гьайчӀо гӀоларо жамагӀат. Цоги рохизе ккараб жо ишха, гьадалеха газ бачӀиниюха, гьанже нилъер гьудул росул дов цо авал щун муха, мухъ бахъулго иниюха. Гьанже цо дагьаб квекӀенал ккана. Щайдал квекӀенал ккараб? Гьале ИсмагӀилицаги бихьизаб мугъзда гъо проект бахъе чагӀи рачӀараб мехалъ, гьаб линиялда бахъе, гӀадамазе квалквалги гьечӀи, гьадинаб бачани лъикӀ букӀинайилан. Хорошо, гьелги ан доба атлан ини бахъизе къотӀи букӀун муха. ТӀанусдерилги букӀун буго гьедин мунагьал чурдав хварав цеве вукӀарав главас, нухда гъоркье хвенсин бихьизаб мукӀалилан. Однако дузулги доб тӀаде хвенсин ккун буго, нилъерги цо дагь анигӀан ккана, расширение кладбища бугеб атланги кколеб буго нилъер, букӀаниги гьанже нилъеца берул къанщила. Хварав чи вукъизе вакӀ хутӀилариятила. Буго нилъер жеги резервал бакӀги буго. Амма газ къварагӀун бугищилан, кутакалда къварагӀун буго, газ къварагӀун буго. Цинги гьеб ТӀанусдерица квекӀеналги гьавун батилаха гьанже хъван бугӀана кагъат ва Пятигорскалъ бачӀарал цин технадзориле щвел киналин гьадин, цо лъабгун чи вукӀан дуаса рачӀар чагӀи. Нижецаги бихьизавун нижерго гьанисан кинисан бачан лъикӀ букӀине, жамагӀаталъ бокьараб куцилан. Цинги дузулги букӀана гьединго обращение. Гьанже доб кинабго хӀисабалги босун ун вукӀан дол чагӀи. Гьел нилъер пожеланиял учитывать гьавилугил, гьел разбирать гьавилугил Пятигорскиялдалиги ан, чӀумукъана гьадин гьаб щунехалъ. Гьале гьанже церекъад кӀалъана хацинги доб, нилъер ани хӀалулел бригадал кӀудиявго Исламилги ан, жодойле доб ящик лъезе бакӀ битӀизе къварагӀун бугилан, дица ан цин нижеца нужее квалквал гьабуларо. Нужеда лъикӀил ккараб бакӀалда, нужеца ящик лъе, цинги хӀалтӀи продолжать гьайилан. Абсолютно нилъер рахъалъан дун Максим Гаджиевичил ана гьеб суалал сверун, азги уже согласие кьун буго, гьеб жо хисизайзе, нилъерги, нилъеда са кӀудияб жамагӀаталда кӀвечӀаяхъала, нилъ гьеб хисизайзе рахъунги данде ккезехъинги гьечӀолзай, цинги гьабура хӀалтӀи гьабухъе биччани гурони. Гьеб, гьечӀо жоги гьез гьениб къватӀиб бараатла нахъе баччани, баччун букӀин бачи, нилъеца субботникал гьайла. Гьединго цинги тӀаде хъвазе бегьулеб алда гьеб ракьи тӀаде хъван битӀайщизги гьениб гӀуру бижичӀо хутӀиларо, аслияб къайдалъ гьеб газ къварагӀун буго. Субботникалги ха нилъеца гьавулел цо-цо гьоркьор кьуро, гьанже гъултӀеги щвечӀо щиели, администрациялъ организатор субботникалъ нилъ алхинчӀо, районалъул юбилей цинги дед афганцевил мукӀана, кине-кинеги гьабулеб щин жал кьоцин нилъер жамагӀаталда участие гьабичӀого течӀо. КикӀалда хӀалтӀизе рахъаниги субботникалде гуде гьаниги гъутӀи чӀолеб букӀа, цоги-цоги жо гьабулеб букӀа, гьекъал нилъеца участие гьабуна. Росулъги гьабула, гьале нилъер традиционный жо лъун буго, хабзал, ихдал гӀуж бачӀарго, хабзал чӀахӀкъолоз бацӀцӀадайзе рахъуна. Цинги букӀунеб берцинги, цинги цогиеги лъаларищха нужеда доб бацӀцӀад гьоркьоб хаду. Цинги хваралги рохила, цинги зияратги букӀуна заодно, цинги гьелъул кириги щвела нилъего. Гьединго росулъги гьола, кӀаличан къвалцел гьола, цинги ихдал бачӀар мехалъ ракалан жо гьун къватӀал нухал рацӀцӀадун гьедина гьола. Гьел субботникалги батӀаго нилъее цӀие жал гуроха, гьелъиги цинги кӀарчанлъи гьабуларо. Цинги мусорги нилъер гъой эхе баччулеб буго, бал гохӀун гьун хутӀулеб хӀал гьелъул гьечӀо халузе. Гьел гьедин букӀанаха. Гьанже нужеца дида гӀаявги гьанже бицине жо батизеги гьеле дайдеги ургъанани, цинги бугеб жо нужедаги бичӀчӀун батила, тӀаде рачӀарде бичӀчӀун батила, кигӀан къокъониги гьанже дигӀан гурикъун ал тӀаде рачӀар чагӀи. Гьаба ал дица толиуха нужер суал жо батанани, бокьани хадуб кьезе, бокьани гьабсагӀат кьезе бегьила. Кьуру мехалъ планги росун рукӀинги тӀад вецӀелдирда. ИззагӀан палан кьолел рукӀана, цо лъаралъа ижалги рицун, нужеца кьураатан отказалги гьавуна. Хадув вахъун, Шамил Магомедович лъала, цогиги администрациялъ аппараталда лъала, болъи хъогу ва кадастровый палаталда хӀалтӀулев чи ГӀалиилан, гьев чияс, однако цо гьаб росдал территориялан, гъоб це ва районал хӀалтӀи рукӀара, ООО «Землемерилан», гьал планги кьезе, цинги гьел межеваниялги гьайзе, проекталги рахъизе гьел дуниз валъи рачӀун вара гӀадамаца вихьизараб вугьана гъоб. Гъояхъал гъоб черту населенный пунктда кколеван гъоб ракь махӀ течӀого, дица кьолев вара ракьалха. Гьанже гъол, однако, ккезевна сельхозугодиялде. ГъутӀаса хадуб байбихьана хацинги ПЗЗ-л олгъда правила землепользования и застройки-илан. Гъоб программалда рекъон документал хӀадуризе тӀамуна цин, гъоб гьечӀго бегьуларилан. Хадуб гъобги чӀезе гьун тӀамуна цинги цӀидасан градостроениялъул документация хӀадуризе. Гъулъи биччана гъотӀаса райадминистрациялъ 450 тысяч биччан бугӀана градостроениялъе нилъе. Гьеле бухгалтериги бал гъозо йикӀун цинги уже на стадии завершения об градостроениялъул ишги буго, цинги гъози гъоб гӀарацги рехун буго, цинги гьагъазул гьагъаб хӀалтӀи рагӀалде бахъарабго, щиянги ва архитектор гьарацӀал гъоги ахӀила, рачӀара гӀарзалги руго, по порядку очередности цинги рахъун жебиялго, план кьезе гьеб жо лъугӀарас нахъе щибниги квалквалги гьечӀо. Генплан гьабулеб мехалъ нилъеца бихьизе муха, гьабаалда садик букӀине буго, гьабаалда школа букӀине буго, гьабаалда мечеть букӀине буго, гьабаалда цоги-цогиги росдай хӀажатацинги гъолщизал рази бугила. Гьеле гьеб жо, генплан гьабулеб мехалъ, гъолъи карта гьабулеб мехалъ, гьеле гьеб жо рихьизе муха. Гьеб генпланги бугоха, гьеле цо градостроение. Гьеб жо лъугӀараб мехалъ кино ани, кӀалъи квалквалги букӀине гьечӀо. Ассаламу гӀалайкум, гӀецӀел жамагӀат. Дие бокьун буго планазул бицине, МуртазагӀалица бицана, нужер гьанир НурмухӀамад Махсудгаджиевичас указаниеги кьун, генплан вообще букӀинчӀо гьанир росулъха. Гьабса бугила, гьагъал ППЗ-илан кколеги, кколеги жал гьаризе тӀамун ратун рукӀана жида, НурмухӀамадида гъобги бичӀчӀун, НурмухӀамадица кьун буго указание генпланал гьаризе. ГӀизан гӀарацги кьун гьабун бахъана генплан ГьацӀалухъ росулъги. БахъичӀищ, Муртаза? Бахъана. КӀиабилеб иргаялда гьелъул букӀуна процедура, генпланалъул букӀуна процедура, гъолъул гьабизе ккола, генплан принимать гьабизе кканани, нужер собраниялъ гъолъие гьабизе ккола месячный публичный слушание. Нужер къватӀирги чӀван публичный слушание лъугӀана хъацӀал. ЛъугӀарай, Муртаза? ЛъугӀана. Всё, гьелдаса хадуб жеги рукӀуна процедура, гьабсагӀат нижеца гъоб внесение ЕГРЮЛ абула гъолда регистрация кадастровой палаты, кадастровой палаталда регистрация гьабула нужер генпланалда. Гьеб генплан гьеб бакӀалда гьабун лъугӀараб мехалъ, гьеб генпланалда, генеральный план развития населенного пункта селения Гацалух, гьелда хъван букӀуна кисан планал кьолел, кисан кьезе ругел, кинабго развитие, расширение, кинабго жо. Гьеб жо лъугӀизабичӀого кьураб планалги считается недействительным. А так кьезе къваригӀунго НурмухӀамадица гьелдеги навстречу рачӀун, НурмухӀамадица абулев гьадинаб вопрос, цӀакъго нужее къваригӀун ратанани планал кьезе, гъоб лъугӀизегӀанги бихьизабураб бакӀалдасан, пока хъвазеги хъвачӀо кьела гьарулел рукӀине 18 лет бараб, гьеб лъугӀараб мехалъ гьеб планалда рекъон гъуде гъорлъе кколеб къагӀидаялъ рехсезаб. Гьединаб буго гьелъул положение. Генплан лъугӀичӀого планал кьезе бегьуларо по закону къагӀидаялъ. Киса кьезе цинги гъоб планал? Киса бихьизе гьабун? Планал кьезе бихьизе гьабун буго, Аллагьас хъван бишараб шабатанани. То ванна буго хуричӀищ? Ванна буго хурдасан, байбихьун, кисаги гьабун рахъасан гьадаб чӀваялдасан. Гьезие рукъалдасан, доб зазисандасан, доб гӀехьелде рохъоде щвезегӀан хадаб магъилъ. Гьедин буго. КӀиабилеб буго, гьаб гьалтӀаса гъоркье, гъой гьаракь тункизан, гъоб авал тункизан. КӀиябго буго. КӀиябго бакӀ бачун буго, планал кьезе гьеб территориялда гьоркье. Гьеб жо ккола с перспективой. Цинги запасалги ракь хутӀулеб къайдалъ. Так, гъолъул магӀна бичӀчӀизе кколаха, запасалда ракь хутӀулеб къайдалъ. Жакъа цо гьанисанги кьун, цо доб рагӀалдасаги кьун гьедин букӀине гьечӀо. Запасалда ракь хутӀулеб къайдалъ. О, хадуб бачӀунеб гӀелалъе къваригӀунелъулха. Цо компактный къайдалъ росу букӀунеб къайдалъ. Жакъа нилъер росу лъайде рикӀкӀун буго. Цо рохин гъовго, цо рохин гъовго, цо рохин гьанивго. Гьадин букӀинчӀо букӀине, цоги рикьалай тунчӀо букӀине. Гьадинаб по порядку жо гьеле халас хъуматани, илъицинги районалъул архитектураги ву, архитектурный къуршизул требованиялги нилъеца обязательно, обязательно тӀадез ккола. Жакъа цебеккун кьура, 8 метр кьола обычный архитекторас, нухлуй, 5 метрацин батуларо. Дадаккун къватӀир рачӀо, гьадин гьав, дудин гьав. Гьел гьедин жал нилъецаго гьавулел руго, цинги цо дагьа задержка кколев гьеб жоялъул вахъалъ. Бегьуларищ хъутадацинги ва школдацинги цоги-цоги ва лъабубада, махлукъ контейнерлъунги, щилъунги, ящиклъунги, доб мусор гъочис жаниб балеб хӀал гьайзе. Всё равно доб тӀаде кепек доб букӀунаро, дас гьечӀо гӀадамал рукӀунаро. Гьедин жо возможность бугищ нилъер? Нижер, нилъее бачӀараб указаниялда рекъон, кинаб по всему району буго указание главы района гьаризе контейнерные площадки. Гьеб букӀана ещё августалдацин букӀин ещё, сентябралда ещё варелда. Гьеб заманалъ букӀана гъодин уже кагъат бачӀун. Ну, нилъерго дирго тазамахӀлъиялъун гьадина хутӀана гъоб, гьадина систематически баччулеб мусорги бугин, цинги пока, цинги гъоб, цо гьелги цо хӀажат кколеб хӀалги бугинчӀи хайла. ХӀакъикъаталда, мусорный площадкаги гьайзе, кутакал лъазе мугӀ нижеда гьайса данделъала строгий къайдалъ, цинги кутакал цӀадайги рацӀцӀана нижеда гӀайгъелги щвезе гьуна, нижгун ишар хӀал иккезе гьунищ, цинги мусорный бакал лъезе площадкаги гьайла, гьениб лъезе бакалги гьайла. Ну, однако, дица, лично дица тӀаде вахъ гьарун мугӀана, гьанже цо буги финансовый затруднение хӀисабги гьабун, цо бакал гьазе гӀаги. Гьаруни гурун, гьарун ричун васан, никиха, сюда цо финансовый поддержка гьайилан, цинги мусорный, дица гъол депутатал гъол бюджет принимать гьавулехъала, гъол депутатал дан гьавур мехалъ, гьагъазда дан бана гъол, кикӀалдай гьабун лъикӀ. Цо кинизего гӀагарда алда, гьоркьоба алда гьайзе кколев гьанже гъол. Киси киги щибаб рухъад гъол, цо чанго гъол гьайзеги ресго гьечӀо. Цинги гьадинаб букӀанаха, гьанже гъол депутатаца жодоцун цӀар чӀвараб букӀана, жалго балагьизеги ун вукӀана. Гьагъаб спортзалалда нахъа, гьадинги мусор завалить гьавунги буго. Цинги цо рахъ Гьадинан огородить гьавураг, кӀиго рахъ Г-образный къайда огородить гьавураг югъо. Улъи ограждение къваригӀунлъулха. Гьагъа баалде площадкаги гьабилин, гьагъа цо лъабго бакаги гьеб жоги лъелин хайил уна, гьале гьадин охшуж букӀана, жиги гьениб бакалги гьарун бажаричӀо, гьел бакал, МухӀаммад, батӀа учузал жал гьечӀо гъол, ХӀарикологи гьавулев гъол, Гьудгьаниги гьавулев маххул гъол бакал гьайзе кканани, учузал жал гьечӀо, цутаниги гьеб финансовый поддержка щван нилъергоги тӀокӀлъи кканани, гьеб жо гьавилаха. Амма гъоб бакиниса, гъоб мусор гъол, мусор возулъул шофёргун воса цахъ вукӀуна нилъер гӀелас гъоб бачун чӀаца. Гъоб бахъулароха. Гьагъаб нилъе-нилъецаго къватӀиб бахъулеб бугонани, гьеб батӀийищого, гьебги гьолароха. Гьебги гьолароха. Гьале гьададин бугони, рачӀун рас-расалун рехизес гьанал йохъодулъ. Гьеб бакилис гьеб къватӀиги бахъул, гьеб жо нилъер гӀадамаз гьарулар. Ассаламу гӀалайкум, хириял жамагӀат. Если дир буго специалист бачӀин, действительно, таза отчет, бокьа-бокьа росулъ, дир гьаларас, масштабно описано, росулъ гьабураб хӀалтӀуги, гьабизе перспектива бугебги, действительно, асул хӀалтӀилъи жамагӀаталъ положительно оценка гьечӀес ккела, гьев действительно трудяга вац, гӀемер хӀалтӀун росулъ. Гьаз дуе хьвадун, гьанде хьвадун, цинги бюджеталъа кьечӀониги, цинги гьардезе унги, цинги начиная с дороги, кончая цоги-цоги хӀалтӀазе гӀемер хӀалтӀун буго, цинги гьесда бевлатани мухӀазар хӀалтӀи положительно оценка кьола. Галда, жал кинабго руководствоги бачун буго, НурахӀмад ХӀажимзабич, жакъа 10 процентинги жамагӀат гьачӀинчӀо. Жакъа суалал жиб-жиб отделалъа бакӀалда, молодёжный, кинаб молодёжь бихьула, цохӀониги гьазе суал кьун цинги, гъуй районалде арахъ гьаз лъикӀ принимать иш гьора, гьвеш иш принимать гьорани, аси как руководитель, асиги букӀин гьоркьоб дия оценка кьезаб щижо, цохӀониги гьазе суал кьезе жо гьазе, нуца миллат гьолечӀо, цинги гьеб суал кьезан жамагӀатги бачӀунин. Дие инвераз отчет кьезе хед вачӀине интерес букӀунар жакъа гьаб мажлисги учитывать гьабун вачӀун нехеде, гурун колхозалъул собрание бугел отчет кьезун вачӀунани жан-жан рушунги вачӀунаро. Гьеб колхоз ургъаличӀин жо кӀиго гьезиги гьечӀо. Гьарзе бокьун буго, гьедан нахъе кӀанкӀун чӀечӀого, цо коллектив, кидуг жамагӀат, начиная спортзала, кидуг сплочённый коллектив чайун. Дагьаб ккун инев гьабалда, гӀолохъазе, молодёжь, хӀушуни гаду къушуг гьавахъанчи вачӀуни, хӀушуни вачӀуни. Шарат, значит, интересно. Ва мутазали цохӀо ас гьадин поле не воин илан буго, цохӀо ас гьой жо унар, аса цадахъ жамагӀат чӀес ккола. Гьедин колхозалъуги дагьаги квешаб положение. Колхозалъ сад инев окот, гъоркьисал 20 000 гъурущ кьун вачун гӀенкъилъи чай. 20 000 гъурущ кьун щвечӀого, исан 30 000 кьун вачун. Щух вачӀуни лъихалъи интерес буго, 30 000 гъурущ кьун, окодалъи цӀиянги кванан, вега вахъун того церча чахъухъухъи гулят гьазун, гьеб жо къулев 30 000 гъурущ ара. Гьеб гьази чи вачӀунев гьечӀо, интерес гьечӀо. Гьединго вехьлъиялъи, перегоналъи, кутакалда колхозазул сплочённый ситуация буго за счёт рабочей силы. Поддержать гьолеб жамагӀат. Цинги рокъов жамагӀат, гӀолохъаги гьечӀани, цин возможностьги гьечӀани, цо рагӀиего, дор регар рахъун руго чагӀи, гьеб хӀалтӀи поддержать гьабун вал жур магӀишатги буго, цингиги жур эбел-инсул, цин кӀудиял-музул гӀуцӀар магӀишатги бугилан ракӀал кколечӀо, гьолечӀо поддержать. Нилъер сатӀан колхозалъул тӀадбан ин югеб окот, цинги исана колхозалъ бекьулеб буго 50 гектар люцерналъеги, 110 гектар рисазеги. Гьеб кӀиябго хӀалтӀи цадахъ ин югеб сатӀан, цинги зимовкаги батӀаго квеш лъугӀичӀо, цо унташокъла рагъал рукӀун, цо 15-20 голов гьеб унтуцин хвана гӀиялъе жазухъа. Исана гъоркьиса дица гьадиго мунтазар гьаниб отчет кьун уже бугеб жоялъулха, кигӀан те поголовьеги, кигӀан боцӀи буги, финансовый шагьидас бицана, ну, гъолъул интерес гьечӀади, нужер це диги асал интерес гьечӀолъулха. Исана гъоркьиса букьура отчеталда тӀаде, исана нилъер 600 чахъу цӀикӀкӀанха, хохал ричичӀо, на поголовье цӀикӀкӀун букӀинилан 600 голов гъоркьиса кьура отчеталда тӀаде цӀикӀкӀун буго. ГъоркьисалдӀа данде 25 гӀачӀар, красно-степной 25 гӀачӀар тӀадеги йосун буго. Цинги гьел захӀмалъала руха, тракторист щолечӀо, бригадир щолечӀо. Цинги щибниги хӀалтӀи гъваругецаги, Жо дуе щиз къвар кигӀан кӀуди-кӀуди гӀарцал обещать гьаниги, дир лъараб батӀизабун вачӀун вуго. Цинги дуехун ин, анихун ин, колхозалда гъорлъиги рачӀунеб балда хӀалтӀуе чи щолечӀо. Гьесинги захӀмалъулев вуго, поголовье цӀикӀкӀинаб жо кьананиги, цинги цоги-цоги ишал гьази ракӀал ккананиги, хӀалтӀухъе щункӀутӀиялъ гъудин проблема. ГьабсагӀатан колхозалъ дица оплатить гьабун буго, 1 200 000 гӀарац рехана люцерналъул семеназеги и элитный семена рисалъеги рехизе. Гьанже дица цо предложение жамагӀаталде гьолеб. 1 200 000 гӀарац рехана, ва колхозалъ гӀарац рехичӀо гӀарац дица дирго гӀарац рехун буго, если в течение года потихоньку цинги дваса аниса бикӀун, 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 нахъе босе кӀварда муги букӀуна, гьечӀо какой-то час гъоркь хутӀарда муги букӀун. Гьанчи гьаб колхозил оржо кутакалда хазяиналги гӀемера, цинги хадув дие жаваб кьезе захӀмат жо гилан, гӀемер консультациялъ дибирзал чагӀаз ускӀуй арахала, учитель гьенис нахъе анлъи угилан, дурни бал гьадин сонлъи кӀокӀин дуил оли жо геб илор. Гьанже гъоб цо дагьаги гъуда хъвачӀугилан вукӀин лъугьани хъвачӀуги хутӀулги гьечӀо гъуда. Дир предложение нужее, дир гъол чагӀи цӀикӀкӀар чагӀаз дида посоветовать гьоле гьадин гьанлъи кӀокӀинилан. Дица жиб-жиб лъагӀалил нужее кьезе буго, дица гьанже гьаб колхозул собрание суда цӀудун нилъ собирать гьайилан гъо. Миллион гӀарац. Каждый год дица кьела миллион гӀарац, дихъе колхоз как аренда хӀисалда бихьизе. Дие щиб кагъат къарши къваригӀунар жамагӀат къотӀияй дихъе колхоз арендалъе кьезе. Дица каждый год миллион гӀарац батӀи нужее, поголовье сохранить гьазе вуго, буги хӀал. Нагагь цоги батӀи ресурса дуаса ани жо щолев вугони, гьаб росулъул определённый кумекал жал дополнительно гьазе вуго. Гьаб дица нужеда гьарулев вуго чисто дун хӀакъикъат ккечӀого. Если миллион гӀарац нужер кьуряха хутӀара гьагъадур кьоса дица гъурущ хвезаниги, щу гъурущ хвезаниги, дица гьаб хвезаб жо, дие гъоб хӀалал вукӀине вуго. Гьеб жо нос воспринимать гьолеб гьугьу. ХӀалал он хадур гьачӀо витӀа. А так дица каждый год миллион гӀарац нужер жамагӀат бакӀизе. Нилъер кӀиго ферма вуго гӀиял. Цо арендалдаги вуго, цо бацӀцӀад колхозал хадубги вуго. Абуси цо жо кудал битӀар жо вуго. Колхозил оли жо вуго, кинитӀа буги лъимерлъи бутӀаги буги. Цинги кутакал гӀадамал хӀакъикъи ккезе ресги буги жо. Гъудин бугелъул. Цо даниг имам вугичи авугичӀани, гьагъаб предложение лъе насихӀат гьайзе гьав жоларун. Лъицаниги заставить гьав чи гуро. Гьаб хӀакъида вачӀиялъ гьавлъи жо, имам вукӀинчӀани гъоб жо авларав насуара. Гьанже гъоб кӀигоялъул, мун гьабгощин санулев гъоб кӀиго, щи жо, ферма хӀалтӀизавули. Дур хӀисабалда гъоб колхозалъухъуги гӀиялищ хайир буги жамагӀаталъе, яги гъоб арендалъе кьури гӀиялищ? Колхозалъул аренда буги, яц нилъер кьола 15%. 1050 хӀажице 150 кьолос. 148 кьола кӀиго дам, да, перегон туда-сюда кьолос. Гьаб жо буго жамагӀатул чистый доход. Чистый доход. Гьаб Тбилисухъги букӀара, исан гьадаса гӀолохъазухъоги жоялъул, она убыточна. Щайгурелъул гъоркьисцинги убыточный ан гъоб, тем более исан квасги инчӀо. Квас босу чиги гьечӀо. Перспективаха, гьала гъоце гьадин заман уже дуаса гьандал ахӀдона, цогидал уже забивать гьомукӀун квас. Гъоркьиса бос квасги юго, гъоркьиса квас къунтӀулаго, 300 тысяч рублей ущерб. За стрижку 300 000 гъурщал зарал. Холда хадуб гатарал. Диде бичӀчӀулеб гьанже гьагъаб бицар жалсан вывод гьабураб мехалъ, арендалъ гъусаналъи ун кколевха, дидегоха, нужеда щин кколеб диде жаваб. Ну, в общем, абсолютно юридический документ кипон, дица дихъе кьелев гуро, дица бацӀцӀадго Аллагьас гӀоло дунго хӀакъикъи кквежилев гьалуго. Гьай миллион гьак щвезевлин дица щвечӀунев, дица миллион гьад нуж кьезе вуго, дунго бацӀцӀадго ялта. Щибниги нуж ургъизе нужер вообще жо, сомнение букӀине квес ккола хутӀкӀуре. Бугиятани, сомнение бугиятани, дие суал кьех относительно дис ор предложение деркъо. Полностью колхозул магӀишат, абусихъ арендалъе кьезе, гьаб жамагӀаталда гьоркьоб наситор предложение буго. Гьаб предложениялда разия чияс жамагӀаталъул чагӀаца квер борхилев гьарулев. Разия чиясха? Правильно решили. Нужералса цӀикӀкӀун колхозалъ росдае кумек гьабулеб колхоз нилъер районалда цониги гьечӀо. Цониги гьечӀо. Нужеца бихье тӀадеги вахъун дида цонигин час бихьизабе, колхозалъ миллион гъурущ, бокьани арендаялъе буго, бокьани бокьараб бакӀалда буго, жамагӀаталъе хӀалтӀизабизе кьолеб. Цониги колхоз бихьизабе нужеца. Цониги гьечӀо нилъер республикалда хозяйство. Дица батӀаго, дица абузе кьен кьогилан зе нужер магӀишат буго, нужеца бокьани гурун кье, бокьани гурун кьоге, но дир хӀисабалда нужер колхоз сохранить гьабизе бокьани, гьеб буго битӀараб решение. Гьеб вопросал дун тӀокӀаб нахъвуссунаро, дица бицуна нужер хутӀарал гьанир цере-церал гӀисабихьинал суалазул. Лъел вопрос букӀана бищун цебе, сундиялда нилъеца лъеде проект гьабизабураб. Нужер водопровод буго кимни балансалда гьечӀеб водопровод. Лъиданиги лъицани тӀалабизе рес гьечӀеб водопровод, 70-й годазда колхозалъ бан бараб водопровод буго нужер. Жакъа жаниб колхозалъул ресги гьечӀого, бачӀун 2-3 миллионал цӀияб водопроводги баларо нужее. Гьелъие къварана 10-15 миллион гӀарац 8 километралда водопровод бачине ккани. 10 километр. Гьелъ абураб жо буго, нужее рес букӀине цӀияб водопровод, исана бугеб водопроводги квешги лъиги сохранить гьабун, тӀадиялъул букӀаниги, через год букӀаниги, нужее цӀияб водопровод щвезе. Нужер росте 15, 20, 30 соналъ колхозалъ, 30, 50 соналъ цебе колхозалъ бан бараб водопровод гьанже лъан хӀалтӀизабун буго, гьанжеялдаса хадуб гьабураб водопроводги цоги 50 соналъ хӀалтӀулеб хӀал гьабизе. Жиб-жиб санал 2-2 миллионги, 3-3 миллионги росдал жамагӀаталъ гӀарацги тӀад хвезабун, ракьалъе банила нилъер лъим бачӀунарелъул цӀикӀкӀун. Конечно, исана цо проблема рукӀана лъел, но нужер росдал букӀинчӀони цогидал росдалазул лъимги цӀорона, лъимги къатӀана, гьезан проблема рукӀана. Нужер Аллагьас рес берцин рорчӀун руго, гьебги лъазе кколаро. Нухул суал. Нухалде жиб-жиб санал чабахъ базе главас цӀакъ бокьула, кинал главас бокьараб жо буго. 100 машин чӀехьани, 200 хъван, 200 чӀехьани, 300 хъван, дица лъазабун буго. НухтӀе чӀехьун, чабахъгун, исана хасалихъе чӀехьун, ихдал цӀадаца босун, ихдал чӀехьара, хасалихъе цӀадаца босун, нухалде чабахъал ралел гӀадат бугонаро. Нухалда цин хьибилалдаса гъоркье абизе ккола лъин ине нух. Гьеб кинабго гӀарацги цин лъин ине нухги абун, тӀаде букӀине ккола къайда. Щибниги проблема гьечӀо нухал къачӀазе. Дица гъоле нужер рагӀи кьун буго, нужер цӀияб нух балансалдеги босун, асфальтировать гьабизе. Ну, дида гъоб бугеб къайда жакъа гьаб бажарулароха. Гъоб тӀаса гъоркье бачӀараб лъеца, ихица гъоб тӀадиялъ 2 соналдаса тӀаде бахъинаб асфальтгун, гъобе гӀодобе балеб гӀарац бугонаро гьанже хӀукуматалъул. Гьединлъидал гьеб вопросалги нижер под контролем, гьеб цониги вопрос тежо гьабичӀого. Ну, лишь бы нужее бокьухъе гьарун гӀодобе бан гӀарацгун жакъа берцин бихьизелъул цо жоги абун данде кколароха. Гьабизе ккола до конца капитально гьабулеб жо, нилъеда хадур рачӀарал чагӀаз букӀунеб хӀалда. Налогазул суал: кинав час къваран вукӀуна росулъ хӀалтӀи гьабизе? Лъимги къваран вукӀуна, токги къваран вукӀуна, нухалги къваран вукӀуна, гӀи-боцӀуда вехьги тезе къваран вукӀуна, цоги-цоги гьабизе кколищинаб жо гьабизе къваран вукӀуна, а жиндица щибниги хӀалтӀиги гьабичӀого. Жиндица кьола элементарный 100, 200, 300, 500, 1000 гъурущ налогазул, гьеб гӀарац нужеда лъазе ккола, нужеца кьураб налог нужер росдаде бачӀуна. Кибениги гъурущ гӀарац унаро. Я районалде унаро, я республикалде унаро, нужехъа бакӀарараб 1000, 2000 гъурущ батаниги, гьеб кинабго гъурущ хъунчӀун нужер росдада хӀалтӀизабизе. Нужеца гъоб кьечӀелъиялъе, главас гӀезегӀан проблемабиги арун, главас жиндирго гӀарацалалъун бецӀизе ккола нужер налогал. Но хӀалаллъи хӀарамлъиги цӀехезе кколелъул, кинав чи цӀехолелъул, жиндида хъвараб мехалъ хӀалалаб бугищ, хӀарам бугищали. А гъодинаб жоги цӀехезе ккола кинав чияс. Нужее бугонищ гьаб хӀалалабали? Нужеца кьезе ккола налогалги, нужер росулъ хӀалтӀизабизе ккани. Нужер росдада тӀад хвезабизе бачӀунеб гӀарац буго, гъурущ худичӀого нужеца кьураб налог. Электроэнергиялъулги суал, Мурзалица гӀезегӀан лъикӀ бицана токалъул вопросал, практически исана росабалъ токал синаро жо. За редким исключением цо цӀакъго рес кӀодун, гьури бахъун, гьадин-додин цо кварал цо жемун кӀудиял проблемаби ккун ратани гурони, исана ток къадинабичӀо цониги росулъе. Но дальнейшемги дабги, дадабккун газ бачӀараб мехалъ, дабги освободиться гьарун, уже проекталда руго исаналъ байбихьун дадабккун районалда хисизе. Цого бакӀалда хисичӀон, кисги-буго гьабизе кколелъул, цо бакӀалда гьабунги данде кколаро, ну, дабги рес къотӀарал, дабги захӀмалъиялдаги росаби руго нилъер районалда. Мусоралъул суал, МухӀаммад, битӀараб суал букӀана, контейнералги лъун, контейнерал жаниб мусор базе бегьула, но росабал жаниб жакъа бугеб ситуациялда рекъон, контейнералги лъун, контейнерал жаниб мусор бан бажаруларо, щай-щайгурелъул лъицаниги жиндир хӀайван цебе дун гьитӀинаб мехалъ рехъадаса боцӀи бачӀунеб мехалъ рехъаде данде рачӀуна жодор боцӀи рокъобе бачине. Гьанже анкьиса боцӀи рокъобе банчӀони лъицаниги ургъел гьабуларо. Гъоб букӀуна мусорный баказда жанибги, мусор дове балеб, гьаниб балеб, дабги чороклъун гурун, гъолъул пайда бугонаро. Гъолго чуялги, гъоб кинаб жо тӀалабги гьабичӀогон, нилъеца гьаб бугеб ситуациялда рекъон гьабсагӀат контейнераллъун данде кколаро. Контейнерал лъезе руго обязательно жиб-жиб росулъ, жиб-жиб росулъ ругин руго контейнерал. Хъвазе буго договор, нилъер уже республикалда бергьун буго единый оператор мусор бачизе. Ну, кибе бачили, щиб абилали, пока жеги решать гьабун гьечӀо, гьел бугеб къайдалъ гьабулеб буго нилъеца, цебе бугеб къайдалъ, расги лъугьунаро чиясе по графику бачӀунеб машиналда анкьа жаниб кӀиго нухалъ букӀаниги, лъабго нухалъ букӀаниги, пакеталда жаниб бугеб мусор, кӀалдаса бачӀунеб машиналда тӀад базе рачӀани, расги къварилъи букӀунаро. Ну, указание кьун буго, кӀиго-лъабго бакӀалда площадкаби гарун, кӀиго-лъабго бакӀалда контейнералги лъун, гьеб не то что нилъеда бихьула, гьеб бихьула космосалдаса бихьула хӀалда, зелёнкаби гарун, оформить гарун ругин руго площадкаби, и бихьизе буго машин, байбихьараб мехалъ, мусор бачизе байбихьараб мехалъ, щиб чан минуталъ кватӀараб машин гьаниб бачӀине кколеб графикалдаса. Настолько кинаб уже букӀине буго по графику, но жакъа бажарулароха. Жакъа буго гьабизе ккола, нилъеца давниги нилъехъа бажараб жо, и притом бажарунги бегьунги гуро гьабулеб буго, рес къотӀиялъги рес гьечӀон, тем не менее гьабулеб буго, росабалъ жаниб давниги порядок буго. Генпланазул суалалги бицана, жакъа кинал чи возмущаться гьарулев 20 соналъ план кьечӀила, 30 соналъ план кьечӀила. Конечно, кьечӀо, битӀараб битӀун кьун гьечӀо. Гьезан битӀараб кьун гьечӀо нужее. Гьанже кьезе бегьуларо, гьедин гурун рачӀун гьечӀо нани. Гьанже щай нуж возмущаться гьарулел, 10 соналъ церещал возмущаться гьарулел гьечӀила. Гьанже нужеда бихьулеб буго кинал чиясда, росу жаниб обсуждение гьабун буго, депутатазда гьоркьобги бицун буго, жамагӀаталда гьоркьобги бицун буго, гьаб генпланги гьабулеб буго, гьабги рагӀалде бахъунеб буго, гьабги захӀматго букӀаниги, гьабги гьабулеб буго. Нет, вот гьабулеб жоялдаса настроение хвезабизе, нерваби хвезаризе ккола кинал чияс гьабулеб жо гьабичӀого тезе бугине. Валлагь гуроха, гьезан лъикӀ буго, исанани гьеб жо гьабун лъугьани, гьеб кӀудияб пайда буго, жодолан поддержать гьабичӀо нужер глава. Гьесда дандги базун, данде чӀезе бегьуларо главасда. Гьезан къоги бихьун, гьезан захӀматго гьабулеб буго, гӀарацги букӀун, гӀарацги гӀемерлъун гуро гьабулеб буго. 20, 30 соналъ цебе гьабизе кколеб буго ражугъанав. Гьабун гьечӀо, жакъа гьабун, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе гьабизе ккола, гьебги щвезехъин бугин жодоилан. Футбольный полябазул, ну, диеги бокьилан бугара. Кутакалда бокьилан диеги киналго условиял районалда жанир ругарани. Гьеб бокьуларев чи вукӀунаро гӀабдал гурони. Но нилъ кӀиго росулъе лъимал цоцазда тӀаде гъоркьеги инчӀунани, цоцазда тушманлъиги гьабун, дорехунги анрехунги чӀани, во-первых, гьебги кутакалда мекъи жо буго. КӀиго росулъа гъоркье бугеб футбольный полялде кӀиго главаги данделъун, жамагӀаталги данделъун гьабизе ккела решение, гьеб бакӀалда гьоркьор футболалъ гьари щиб бугони, цо сагӀаталъ, лъабго сагӀаталъ гьарилаха футболалъ лъимал. Максимум. Гьабеха цо сагӀаталъ кӀиязул команда гьаре, соревнование лари къоял, гьеб жо сабаблъун, ну, нилъер районалда руго почти 9-10 футбольный поле. Лъабго полеялъул жеги гӀарац кьун гьечӀо районалъ. Лъабго полеялъул жеги гӀарац кьун гьечӀо районалъ. КӀиго полеялъул с трудом кьуна гъоцала гӀарац. Ну, гъодинан кьезе гъоб кинаб жо сразу бажаруларелъул гьабун. Бажарулеб бугони, нижеца, конечно, бажарулеб бугони, баркалат площадкабиги, цинги цоги-цогидаб жо гьабичӀого толарелъул рес бугеб жо. Цо-цокун, цо-цокун, цо-цокун кинаб жо бачӀуна киназего. Ну, сразу кинаб жо букӀунароха. Нилъеха бажаруларелъул разом рачӀине рачӀун кинаб жо гьабун. Гъодин гьабизе ккола цо гьабураб жо, нилъеца лишь бы, лишь бы вот тӀаса бихьизе гьабун течӀогон, гьабизе ккола нилъеда хадубги поколениялъги гӀоле хӀалда. Гьебго жо бассейналъулги. Конечно, бассейн бугине ккола росулъ. Гьелъие, МуртазагӀали, бажарулеб жо батани дицаги абула, бажарулеб жо батани Абусаги. Бажарулеб жо гьадан лъига жамагӀат, жодоца спортзал бараб, жодоца гъункараб гьадан лъига жамагӀат, гьаб жамагӀаталда жаниб гьеб вопрос решить гьабизеги кӀудияб проблема бугинарилан ккола. Гьеб вопрос гьабизе ккола, то есть бассейналъул вопрос бугине ккола обязательно, квачӀ базе лъаларел, лъедезе лъаларел лъималги ругине бегьуларо нилъер. Гьеб жо сахлъиялъеги, кинаб жоялъеги бищун лъикӀаб жо буго плавание. Нилъер городалда ругел чагӀазе гъораб крытый бассейналги цоги-цоги условиялги мехалъ, нилъер лъималазеги бугине ккела хотя бы минимальный условиял. Гьеб жо щиб багьана батунги, кин киса щиб гьабунги гьеб жо гьабизе ккола. Гьелда рази вуго дун. И газопроводалъул суал. Газопроводги бачине буго. Газопроводалъул дица дол ТӀанус рачӀун бугони тӀаде рахъун жодор мекъса бачунеб буго, гьаниб къвакӀараб бакӀ буго, мекъса бачунеб батаниги бачине буго, битӀун бачунеб батаниги бачине буго. Проект бахъун буго, проект бахъараб бакӀалдаса гьеб газопровод бачине буго. Бокьун батичӀунани, росуги тун къватӀира, данде кколеб бачӀун жиндир заманалъ проект бахъунеб ва абизе кколаан бугара бахъугила. ТӀанусдир сабаблъун ГӀехьел, ГӀехьел сабаблъун ГьацӀалухъ, ГьацӀалухъ сабаблъун цоги-цогидал росаби газги гьечӀун тез бегьуларо. Бачун рас щун буго проект, квешги лъикӀги, гьезан къоги бихьун, байбихьун буго бачине, наоборот, дореги ун къойил кваназеги гьарун, дура сигарет цӀезетечӀун дол хӀалтӀизаризе кколеб мехалъ, нилъеца гьоркьореги рилълъун, гьаниб гамачӀ бачӀине буго, добехун ракь бачӀине буго, гьанибехун жиндир машиналъе мешать гьабулеб бугилан абичӀого, наоборот, къойил дура хадур дежурствоги гьабун, хӀалтӀизе давун дол. Обед гьабизе риччаги, ужин гьабизе риччаги хӀалтӀизаре, газ хеко щвезе бугин. Гьедин гьабизе ккола нилъеца нилъее гьабулеб. Нилъеца чияе гьабулеб жо гурелъул, нужер росдал внутренний проектированиялъеги уже документал ун буго, внутрисельский проектирование, Гьебго лъидаго цадахъ исана проектированиеги абун, ну, данде ккани ижана бачинал, данде ккечӀони тӀадялъ уже внутри сельский газ бачунеб хӀалда. Но гӀадамац тӀалабизе кколаха, нилъеца тӀалабизе ккола гьелъул кинаб жоялъул. Нилъеца гьабичӀони и цохӀо сельский хозяйство бицунеб буго хъутаналъул. Ну, неужели нужер районалда гьаниб росу жан ракьаличӀеб? Неужели гьаниб ферма гьабизе проблема бугеб? Неужели гьаниб боцӀи хьизе проблема бугеб? Неужели гьаниб ракьал релъизе проблема бугеб гьаниб магӀарухъ? Гьаниб йоларищ гъоб щибниги жо гьабизе? Кинав час къваран хъутаналда, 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 хъутаналда расги бигьаго букӀунаро, хъутаналда бигьаго букӀунеб кколеб батани, цохӀо соналъ гъоле хӀарисезул бащдаб мегӀжат гъоркье бана унти ккун. Ну, талихӀ хьун вахъана жо, 15 гурони хунечӀо, цогидазул гӀезегӀан хваралъула, боцӀиги хвана, гӀиги хвана. Гьедан бигьаяб жо букӀунеб кколеб батани, бигьаяб жо букӀарани, кинацаго абулаан гъоб. Цин бигьаяб бугищал бихьизе гьанир рокъоб хӀалбихьи гъоб гьабизе. Гьабулел чагӀаде гаргачӀого. Гьединлъидал гьел суалал рукӀине ккола коллектив жамагӀаталда жаниб. Гьаниб гӀемерал суалал жакъа дун гьечӀеб мехалъ нужеца решать гьаризе ккола. Ниж гьанир рачӀун руго, гьал киналал специалисталги рачун, гьазие гьабизе хӀалтӀи гуро дица гьанир рачун ругел. Гьал дица гьанир рачун нужда рихьизе ругине. Нужеца суалал кьезе, битӀараб суал кьуна абуса, неужели нужер рос лъечӀо цони чиясул суал опекалъ кьезе? Опекун суал чураб гӀарцул кьезе? Яги цоги несовершеннолетниязул кьезе нужер суал гьечӀеб, яги молодёжкалъ кьезе гьечӀеб, яги культуралъ кьезе нужер суал гьечӀеб. Суалал рукӀине ккола, нуж гъой рачӀараб, нуж жалоба царулел ругона, ва чи ватичӀо, дова нуцӀа рахъун батана цинги, хӀалтӀухъаби ратичӀилан. Бихьизабиха цони чияс таби, гьале дун вачӀун вугона цони къвал, дихъе щвечӀо гьавги-гьавги специалист кодове. Радал ичӀгут боралас бакъандал щугут базан, гӀадан хунчӀун чӀун вугона администрациялъ жаниб. ЧӀезе рукӀинеги руго нужее къваригӀел базе. Ну, гьадин пассивный къагӀидалъ рукӀине бегьуларо гӀадамал. Нилъеца нилъее гьабулеб жо тӀалабизе ккола нилъецаго. Гьеб кинаб уже бихьизе. Конечно, школалъул проблема. 10 сон бараб школа буго нужер, пол турун бугилан. Лъил турулел рокъоб пол 10 сон бараб мехалъ? Лъилни туруларо. А вот школа общественный бакӀ буго, общественный бакӀалда туризе бегьула пол 10 сон баралде. ГӀезегӀан мекъи турун буго, садикалде рачӀун гьабсагӀат кӀиго соналъ ремонт гьабураб мехалъ, тӀадеялъ рачӀуна, дубасан гордо бекун буго, гьанисан пол турун буго, дубасан гъоб бугилан. Гъодин рачӀине бегьулароха. Гъолъги-долъги кинаб уже бугине ккола нилъеца капитально гьабулеб. Школалъулги бугине ккола, садикалъулги бугине ккола, нухазулги бугине ккола, гьабулеб жо рагӀалде бахъун гьабизе ккола. Бащдаб садик къачӀан буго, бащдаб садик къачӀан гьечӀо. ЦӀва берцин буго гури, цебесеб рахъ гьабун буго. ГьурматӀа гьоржоги бахун буго, лъугьана гъолъулеш ва хадуб щиб буган, лъиялъул интерес буго, лъиениги интерес бугонаро. Только главас тӀалабизе ккола гъолъул. Гъодинал суалал тезе бегьуларо нилъеца. ГӀарац босун гьечӀо гъолъул, хутӀараб гӀарац босун гьечӀо. ХутӀараб рахъана, не то что хутӀараб хӀалтӀухъ босун гьечӀо гӀарац. Гьаб гьабуралъул хӀалтӀухъабазе ккун гьечӀо гӀарац. Гьединлъидал гӀемерал суалал бицине жоги буго, абизе жоги буго, конечно, гьаниб жаниб бицун, гьаниб жаниб абунги лъугӀуларо, МуртазагӀалица кутакалда лъикӀаб хӀалтӀи гьабун росулъ. МуртазагӀали вуго бищун нужда лъан букӀине цониги гӀолохъанчи районалда жаниб 25 главасухъа, 24 чиясухъа бажаричӀеб хӀалтӀи гьабурав чи вуго нужер МуртазагӀали. 25 главаги данде бакӀарун абуна дица, гьале нужеца проектал гьаре, дица нужер лъим бачинеги, къваригӀараб жоялъе кумек гьабилан. ЦохӀо чи вуго гьале районалда жанив из сельских глав гьеб проект гьабизе бажарарав. КӀигояз цогъолъ местный инициативалдаги рукӀана, исана гьале МуртазагӀали водопроводалъе проектги гьабуна жо. Гьелдаса лъикӀаб жо нужер росулъ ахирисеб чан сон бан батани, гьанну 70-го годалъ бачӀун батила нужер водопровод бугараб батани. Гьелдаса хадуб букӀинчӀо жо, гьеле нужер МуртазагӀалица исана бачун кьолев вуго. Асде кӀолан гъоб 2 миллионги гъолда дахъазун авги вачӀунан, дихъе 2 миллионги бакӀарила жоца жоде водопровод къачӀан. Щиб гъолъулъ винни бара къачӀан баран. Исана къачӀалан тӀадегӀан цоги бихъилан. ТӀадегӀан къачӀалан хадуб цоги бихъилан. Гъодин ругинан ха жиги цо 20 соналъги гъоб гьабур. Гьединлъидал гьеб гуреб гӀезан, абуцаги абуна, лъикӀал-лъикӀал хӀалтӀи нужецаги абизе кколаан барал. Цинги бищун активный, бищун лъикӀав глава вуго. Дие бокьун буго баркала кьезе бищун цебе нужер жамагӀаталъе. Гьединаб сплочённый, гьедин гъункун, гьедин берцинго цода аскӀор ричун хӀалтӀулев. Конечно, эмоционально МуртазагӀалицаги абуна, цо дагьаб жо батила, жодого гъоркьоб кколареб жо букӀунаро, но нижеда лъалеб бакӀалдаса гьабиде, гьединан председатель СПК-асги, главасги, бачӀараб гӀарацги жамагӀаталда хвезабун гьедин рукӀунаро гӀадамазул гӀарацги бикьун жодого гъоркьоб бикьа къода гъогун рукӀуна гӀадамалги. Гьебги гьечӀо, нужер кутакалда лъикӀаб жамагӀаталъ гьебги гьабун буго, гьеб баркала кьезе бокьун буго. И кватӀун бугониги бокьун буго киналго руччабазда, киналго, киназдаго баркизе нилъер букӀараб праздник, 1 мартги. Конечно, цоязе щун батила нижехъа баркизе, цоязе щун батиларо. Нижеца кинал чагӀаз бажаризе бажаруларо ракӀарунги баркунги. Дие бокьун буго нужеда гьебги баркулагун гьаризе нужее чорхое сахлъи, цинги бихьулги нужеда къварилъиги, таги нуж рохунги, нужеда аскӀор нижги цо-цониги камичӀого. И нуж гьечӀунани гьечӀел чагӀи руго жамагӀат. Нужеца гьоркьоб бащад борхун бачине кколеб жо буго нилъер жамагӀаталъулъ. Гьаб цо харатан рехулеб гьагъаба, бегьулареб цо огород гьез гьагъа тӀаса гьаб сагӀатисе цӀвахъулев арал гьагъаб, гъоб ахикье щун буго цагъа лакӀа-макъаралъул. БоцӀи гьанкъ ватӀичаниги, щиб гьонани гьагъаб. Гьезие, ничего, гьезие бакӀ гьабизина гъоцӀа министерство, нижеца уже байбихьулеб бугана цо чанго гьединал жал гьаризе. Но гъоркьисал бачӀун бугана кагъат министерствоялъ централизованно гьабизе бугилан, ну, пока гъоз гъоб гьабичӀоха. Нижеца гьаризе руго букӀине кколеб стандарталда, может быть, бетонировать гьаричӀониги, но тӀасанги къараб букӀине кколеб жанир жал рехулеб хӀал гьабизе буго гьелъул, могильник, скотомогильниказ. Гьеб нижер контролалда бугеб суал буго, гьелги гӀи чурулеб бакӀги, бакӀ-бакӀалъ гьабизе. Ну, киназего бажаруларо, 25-азего бажаруларелъулха. Гьедин цо данде кколев аскӀосе гьабизе ругел бакӀалъ гьабизе, цӀакъго рес къотӀараб бакӀалда гьаризе руго. Гьелъул батӀаго гӀемерал расходал кколеб жо гуро, общими усилиями гьабизе. ХӀусен, битӀахъе, дирго отчеталда букӀан дир гьеб суал, дида рекӀелъе гьикъана гъоб, гьеб скотомогильникги, расколги, цинги гӀи чурулев ванаги. Гьеб жо гьечӀого, нилъер, нилъ рорчӀуларо. Гьеб жо гьабизе ккола. Гъоркьиса нилъеда бихьана, ниж санел гъоркь холей унаан гӀи чуризеха, доб гӀахьалчӀи дована хварас нахъе. Гъоркь холелдаса нижее кодал чӀухӀиян гъоркьисала доб лъим къватӀиб биччали, доба алкъазулел доб поршень жоги бахчана, цинги дол алатал рахчана, цоги-цоги гьавуна. Цинги хъудан щун ХӀажимурда хадуб кӀалъан, гьудо рахчун, гьани рахчун, хӀалица щун гьедина борчӀан доб. БачӀунеб соналде, гьеб жо гьечӀо, нилъер рес гьечӀо, я совместно гӀехьелгун цадахъ рекъезе рекъон дована цӀи гьазе ккола нилъеца. Яги цинги нилъго бетӀергьана гьеб бакӀ гьазе ккола нилъеца. Аллагьас хъван батани, нилъ гӀи-боцӀи бугел чагӀи руго, гьеб жо гьечӀо, нилъ рорчӀуларо. Гьеб скотомогильникги, ХӀусен, Аллагьас хъван батани, гьанже гьеб дугӀаниса кумек щвелалде, нилъеца цо щирес батунги, гьеб сетка квараккунги, жо гьайла, гьел цо гъугъудулги руги, цо санагӀат йигакӀилан гьединал цо гӀадамас рикӀкӀадакӀил рехулев вани бени. Расколалъеги гьечӀо нилъер санагӀалъи, санагӀалъи кинигинав боцӀудаса дару вахъулеги, цинги боцӀуе укол гьолехъала, жоги укола санагӀалъи гьеб кигуна. Гьеб расколги нилъеца нилъер къоялъ гьанги гьебги гьайла Аллагьас хъван батани. ТӀокӀ суал жо буги? Диеги бокьун буго гьадинаб жо азе, школалъул директорги йикӀун, дунги изагӀан обращаться гьез ккола администрациялде. Жакъа дие бокьун буго кӀудияб баркала кьезе главасе, Нурмагомед Максуд-Гаджиевичасе, щаяниги абили дица, дун гӀемер инеги ана цей главай руги хала изан, школалда изан проблемайги рукӀуна. КӀудияб кумек гьабуна, гъоркь нужеда ракӀалдаги батизе бегьула по вопросу питания. Нурмагомед Максуд-Гаджиевич ккелалдего задолженность буги, изан лъикӀа задолженность букӀана нилъер школалъе. Гьеб жо ликвидировать гьазеги кумек гьуна, до Нового года гьеб задолженностьги закрывать гьуна. Гьединго цӀакъ кӀудияб проблема букӀана, гӀемер обращаться гьуниги, пожарная сигнализация установить гьунго бахъуни букӀинчӀо, гьабурабги соответствовать нормалъе гьолари букӀана. Гьеб сигнализацияги установить гьуна, гьабсагӀаталги лъикӀа состояниялда хӀалтӀулего. Гьединго батӀия требованиял церелъуниги нижер финансал рукӀунарелъулха администрациялъ финансировать гьазе кколелъул, гьелъиеги кӀудияб кумек гьабуна. Жиб-жиб вопрос жакъа дие щунха поднимать гьайили, гьедингоги халат бахъара, дида ракӀалда кколаги, хадуги рес ккани, гьединго гьел первоочередном порядке решать гьарули гьел суалал решать гьазе администрациялъул кумек нижее щвелила. Гьединго бокьун буго дие баркала кьезе колхозалъул председатель Магомедов Абусе, гьабсагӀатил дица рикӀкӀинаро, дун гурониги, школалъул директор хӀисабалда, киналго росулъ руги учреждениялъул руководителал обращаться гьола Абусухъе, цӀакъго кӀудияб кумек гьабизе рес ккечӀониги, кумек гьабичӀого щуниги нахъеги витӀичӀо. Действительно, Мутазалиги бокьун буго баркала кьезе, нилъерго рукъалдаса, нилъерго хӀалтӀудаса регӀуларого рукӀуна нилъ, действительно, захӀмата погодные, неблагоприятные погодные условиял ругехъала исана бищун квачараб къояца возникать гьоло доб лъел проблема, нужеда бихьун батила чанухъа лъеб глава цадахъ чигун гьени арани. Кин бугониги, тӀаде яхъугелъул цо гьадинаб жоги аизе бокьун буго. Налогал кьолей гьечӀила, налогал жинца щигьалилан мутазали тезе бегьуларел ккол дида. Цуеца кьезе кколей, цуеца кьезе кколар жал рукӀунаро налогал. Буго определённый правовой рычаг гьедина чагӀаде воздействие гьоле, гьадагъал гӀадамада гьикъичӀого, гӀемеран налогал кьолей гьечӀилан администрация обратиться гьони, судебный приставас уведомлениеги кьун, нужер харжида тӀаса бахъулеб жо буго гьеб налог. Гьедигьан несознательность гьечӀого гӀадамал рукӀине бегьиларилан ккол дида. Мусорный машинги бачӀунеб буго, хутӀарабги бачӀунеги буго. Амма дие бокьилан депутаталги главаги ун гьале ихдалил гӀужги буго. ЦӀакъ квешаб положение буго рукъалда це, огородалдаса къватӀиб балеб буго, бокьосаги къватӀиб балеб буго. Бихьинаде буго дир кӀудияб гьари, нилъер патриархальная семья буго магӀарухъ. Бихьинчиясухъ гӀенеккулари чӀужугӀадан цониги йикӀунаро. Рузман къоялъ щай бихьинада олари, киналго бихьинал рачӀунеги рачӀуна. Бегьулеб батани, нужеца нужерго хъизамада, ай, гьаб рукъалдаги, бокьалдаги аскӀоб бугеб бакӀ порядокалде бачейилан. Анкьида жани, моцӀида жани цо нухалъ гьеб жо порядокалде бачаниги, изан лъикӀ букӀуна. Гьанчи ралай нуж росулъеги ун, гьаб главный нухалда батизе бегьила бацӀцӀалъиги хутӀараги. Дой росулъе жани арахъал цо-цо бакӀ буго галитӀун бажунари хӀалалда. Гьединаб букӀине бегьиларел ккола, бихьулеб бакӀ бацӀцӀадго букӀун хутӀара. Щиб пример кьолеб бугеб нилъеца подрастающее поколениялъе? Нижеда главас абуларо, школалъул учительзаца главасги абичӀого, лъицаниги абичӀого, нижеца замма-заманалдаса прилегающая территория, чисто нижерго сознательностьги проявить гьун, бакӀарула гьагъаб жо. Щайгурелъул нижеда доб бихьула берцин гьечӀолъи. Берцин гьечӀолъи. Щай мажгиталда сверухъе бакӀги, тукада сверухъе бакӀги несовершеннолетний лъиялги рачун, учительзацаги директоралъги организовать, гьагъаба уборкаги гьон бакӀаризе кколеб. Щай жододаго аскӀоб бугеб учреждениялъ къватӀигӀанги рачӀун, гьагъаб территорияги бакӀаре, мажгиталда сверухъги организовать гьай, бегьулеб батани гьагъаб жо гьай. Бутылкайги, хутӀаращинаб мусорги бакӀаризе гӀисин лъимал рачи, гьеб нилъер лъикӀаб воспитание кколаро. ЛъикӀаб воспитание букӀуна, цадахъ кӀудияца лъун бихьизе гьолеб бугони, кӀудияца сари толечӀолъи бихьизе гьолеб бугони, гьеле гьеб буго подрастающее поколениялъе лъикӀаб примерги, лъикӀаб воспитаниеги. Нужее баркала, дун хвараб яхъият.